Ndiyakwamkela. Uzawuthi uqaphele into yokubana lo mbuzo ngulo bendike ndawenza kwenye yee-videos apha ngasentla. Ngumbuzo omnye ke lo. Kodwa ke ndithe ndaqaphela into yokubana lo bendiwenze ngaphambili ndiwenze waba mde, kodwa ke ikhona indlela emfutshane esothi siwenze ngayo. Usemnye umbuzo uthi thabatha la maqhekeza wagqiba ubeke impendulo yakho ngokwendlela elula ebonakalayo ecacileyo. Ngoku ke into esathi siyenze kulona umzekelo, sawuthi siqaphele kuba iqhekeza lokuqala ikhona into efanayo ngasentla nangasezantsi, ukanti nakwiqhekeza lesibini ikhona into efanayo ngasentla nangasezantsi. Yintoni ke le ifanayo? Ngu-M, ukhona u-M ngasezantsi ukanti nangasentla ukhona. Ngasentla sino-M, sathi sahlulahlule ngo-M sibe no-1, kanti ngasezantsi kwiqhekeza lethu lokuqala sino-M squared. Xa umahlulahlula ngo-M izoba ngu-M. Sijonge iqhekeza lesibini. Iqhekeza lethu lesibini sino ngasentla sino-n to the power 3, ngasezantsi sino-n to the power 4. Uzawuthi uqaphele ke into yokubana u-n to the power 3 uyangena ku-n to the power 4. Masiyenze loo nto. Ku-n to the power 3 sizawuba no-1, kanti kuzoshiyeka bani ku-n to the power 4? Sizawushiyeka no-n xa usohlulahlula ngo-n to the power 3. Ndiyathemba uba uyayibona ukuba yeyona ndlela ingathi ingcono le. Masiyijonge ukuba isisaphi le indlela. Sishiyeke nantoni? Sishiyeke no-6 umahlulahlule ngo-7, umphindaphinde ngo-m, umphindaphinde ngo-n. Uthabathe u-5. U-5 xa umohlulahlula, umahlulahlula yena ngo-3, umphindaphinde ngo-m no-n. Uzawuthi uqaphele ke into yoba asikabi nayo i-common denominator, le nto ifanayo ngasezantsi, kuba sino-7 sino-3 kwenye indawo, kodwa ke u-mn ukhona macala. Masisebenze ngo-7 no-3 ke ngoku ukwenzela uba sizokwazi uba sifumane i-common denominator. Sathi sifumane into yobana u-7 no-3 uyaya ku-21. Masimbeke u-21, sibe no-m no-n, kuba kaloku u-m no-n ukhona macala omabini apha ngasezantsi, le nto sithi yi-denominator. Ngoku u-21 mn uyohlulahluleka ngo-7m, ukanti uyohlulahluleka nango-3m. Yile nto ke sithi ukuyibiza yintoni? I-common denominator yethu siyifumene. Masiyibeke macala omabini kula maqhekeza. Sino-21 mn. Ngoku masijonge, kuba kaloku iqhekeza lethu lokuqala besingena-21 m, besino-7. Senze ntoni? Simphindaphinde ngo-3 ngasentla nangasezantsi. Masiyenze loo nto, kuba kaloku uyayazi mhlobo wam uba awuyenzi ngasentla ngasezantsi kuphela. Masiphindaphinde u-3 ngo-6, sizawuthi asinike u-18. Ngoku senze ntoni kwiqhekeza lethu lesibini ku-3? Siphindaphinde u-3 ngo-7 ukuze sifumane u-21. Sibeke ngasentla loo nto u-7, kuba kaloku into oyenza ngasentla uyayenza nangasezantsi, ungayilibali loo nto, ibaluleke kakhulu. Masiphindaphinde ke ngoku u-7 ngo-5, uzawuthi asinike u-35. Ngoku siyawabona amaqhekeza ethu anento efanayo ngasezantsi esiyibiza ngoba yi-common denominator. Singathi siyibeke ke le common denominator yethu. Sinabani? Sine-common denominator yethu engu-21 mn. Masijonge ukuba xa sithabatha u-35 ku-18 sathi sishiyeke nantoni? Sathi sishiyeke, masithi 18 minus 35. Uthabatha u-35 ku-18, izathi ikunike loo nto u-minus 17 umahlulahlule ngo-21, minus 17 umahlulahlule ngo-21 mn. Nantsi ke impendulo yethu eyona ilula. Uyayibona ukuba ayithathanga xesha lide ukufana nale besiyenze ngasentla. Enkosi.